Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kajing angnod jong ginong oddo sniang bat do masi jong West Giant Hills District ban pendep no ya kajaka shoddo balashna da Sarkar jela Hasor Jowai kalajan urlong artat bat kabasa menta kalong satang ban pendait ya ki machine oddo usumbut menteri rangba kajela uba Preston Tensong uba petru ya katanat Animal Husbandry and Veterinary hakajing ekran bat kabati CTP ulayatho ba kajing shnaya kani kajaka shoddo kabalamang pisa nyoklor nripusan laktengka Hasor Jowai kalajan dep artat bat kajing sateng jongka kam kadai namar kajing wan kendit jongka klam jingpang kabelasar haka perthai borok kawai bat kabadang yai piteng hadu mentah kumban syukdo hangni nakaliang jongka Public Accounts Committee kabalong ka committee jongka ying dorbar thau an kejela kalapatha ya katnat Animal Husbandry and Veterinary ban pha ya ka kai phot halor kajing shna ya kani kajaka shodo kabadon Hasor Jowai New bok ang sang labu ka target ba lak nong ide ban pendep no lak nong ha ubnai mi then rei namari ka building more or less la develop ka civil work la long completed atan de ka pasa menta ka long saltang bakin install gitu machinery then rei jia no kan ko lockdown mar ka tu ka company ka bale ya ka ba install ka dengan machine lu ki de nang the na po chingai de na ka daw ka jia no ka ko lockdown ka pelong bakan saput then rei ngala de preview ban ngangai scam ba andala biang na dong sedong andala lesin da uneu kejang jingpang menursu ke lockdown ke restriction kan num su dia kata puar ngangai scam mangilala ban pendep ya kan project ka daksa long overdue nawar pi ya kan ke project insyaallah sedang ha UR Hajar Khatsan ke project lah sedang UR Hajar Khatsan bat kata ka puar bagi dia pendep ke long apor laisnem dia mentah kala tam ya kata ka bamut kala long overdue ya kajing pendep dan rei tong menai nganum keren tan ya kata kajing pampor kajing slam jo kan ka project ban pendep de rei ha kapor ba ngala le review na kalian jo kita ki company ru kila long ready ban le ten rei new box ba wan no kan ka lockdown wan no kan ka COVID-19 te ka saput ka kam ta ka bangimut i long kum kaju ka beto ka ba hamolai moyong ni hand over pada sia ka tu associate jong ki no odok bakin peniai na ta bakin yo odok ndesu harlum hawa ndesu asnong atau la jong lo bakin odok no hak tu kejaka bat nomor bahan tu kalau ka hygienic ka bakin penbiang narus dong nang ta subuh kadok ka baki od lesin 4 ladi ya kataru la don ka refrigerator ka baki la banbu hadu saus ni sansni kan don kejing telong kejing mentoi ka bakrau andala dep ya kan ka beto ban yo ya kado ka bakut ka ba bit ka biang narus dong dengan ai kalau ka betot kam sibun lada nila ban deploy kan project kamar ba menta ka meja wo ka basa de ka installation ya kita ngi mesin